titano kusimikiza maka kunena kuti kusamvana pakati pa Dr. Michael Ossi omwe ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi komanso chipani cha Malawi Congress Party kusamvana kumene kuoneka ndithu kuti kwafika pa chindende, ndipo titha kusimikizanso kuti amenewa a Dr. Michael Ossi alandidwa ndithu mphamvu za wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Ndeno funso lomwe likumabwera ndonena kuti kodi chimene chachitisa ndi chani kuti amenewa a Dr. Michael Ossi alandidwe mphamvu zimenezi, nangano wapasidwa mphamvu zimenezi ndi ndani? Ndipo yankha ndithu ena mwa mafunso amenewa tilole tifotokozeni nkhani yonse imene yakhalira. Potsatira ndithu kuti kuli msonkhano umene uti ndi wa Southern African Development Community kapena kunena kuti SADC. Msonkhano umenewo ukuchitika ndithu ku Madagascar, komwe ndithu maiko amene ali mu mgwirizano wa SADC akukumana kumeneko kupena kukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudzana ndi chitukuko ndi zina zotero ndithu ku chigawo chimenechi cha SADC. Ndeno posatira zimenezi taona ndithu kuti mtsogoleri wa dziko la Malawi amene ati ndi a Dr. Lazarus Chakwera apereka ndithu instructions imene ikunena zona kuti akutumiza a Vitumbiko Mumba kuti akayimire ndithu mtsogoleri amene komanso dziko la Malawi ku Madagascar. Ndete kukhulupirira kuti a Vitumbiko Mumba ambiri kutsatira bwino kuti iwo ndithu ndi nduna imene imaona ndithu zamalonda, komanso tupaja iwo ndithu ndi amene anasankhidwa ndi chipani cha Malawi Congress Party kuti akhale ndithu running mate. Ndipo potengera kuti mbuyo monsemo takhala tikuona ndithu kuti kukakhala maulendo ngati amenewa amakonda ndithu kutumiza wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko omwe kuti ndi a Dr. Michael Ossi kukayimira ndithu dziko la Malawi ngati kuli ma functions ngati amenewa. Komano nkhani imene ikubwera maka posatira ndithu kusamvana kumene kwakhala kulipo pakati pa amenewa a Dr. Michael Ossi ndi chipani chimene cha Malawi Congress Party. Tindi chikhulupiriro kuti ambiri nkhani imene tikuitsatira bwino makatu kuti mkangano umenewo unayamba panali pa 29 July chaka chino cha 2025 pamene ndithu a Dr. Michael Ossi anazayankhula mawu kumene kunali ku BICC kumene amanena zona kuti amene akufunika kuchosedwa ndekuti ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi komano boma sili kusintha. Ndiye kuyambira pamenepo akhala ndithu akuyankhula zinthu zambiri maka ndithu zodzudzula anthu ogwira ntchito mboma, kuphatikizapo ndithu aku chipani chimene cha Malawi Congress Party kuti amakhala ndi mphamvu imene ndithu amagwisa ntchito ndithu molakwika kaya mwina pakupeza zinthu zina zake kama business ka zinthu zambiri zosokoneza zimene ndithu zimasokoneza chuma cha dziko la Malawi, zomwe kumapeto kwake amavutika ndithu ndi nzika za dziko la Malawi. Ndipo posatira ndithu chidzudzulo chimenecho akhala kunena zambiri ndithu zokhuza ndi katangale komanso ziphuphu zimene akuluakulu komanso nduna zambiri za boma akhala ndithu akuchita kumeneko ngakhale samatchula mayina a anthu amenewa. Ndipo posatira zimene tinaona ndithu kuti aku chipani cha Malawi Congress Party anabwera ndithu kuzayankhapo kudzera mwa mneneri wa chipani chimene amene ndi a Jessica Bwera omwe amadzudzula a Michael Ossi kuti ndi munthu osayamika, anasankhidwa ndithu ngati vice president koma ndi munthu osayamika. Ndiye ngati angapitize zimenezi iwonso apanga njira yoti athane nawo amenewa maka ndithu kuchita kafukufuku okhudzana ndi mmene anapezera galimoto zawo zimene agwisa ntchito ku chipani zimene ndithu amati odya zake alibe mlandu, komanso zinthu zina zimene akugwisa ntchito ku chipani kumeneko fama zakamba nkhani kukhuza ndi salary yawo kuti ndi ochepa singathe kufikira pa zinthu zimene akupanga ku chipani chawo cha odya zake alibe mlandu. Kuphatikiza pamenepo tinaonanso mtsogoleri wa dziko amene tikuti ndi a Dr. Lazarus Chakwera anabweranso maka kuzadzudzula amenewa a Michael Ossi kuti iwo ndi munthu mmodzi amene ndithu sakuona ntchito zabwino zomwe a Dr. Lazarus Chakwera akuchita maka anachita ndithu pothana ndi zakatangale zimene zinakhala zikuchitika malamuliro ambuyomu omwe mukuyankhula kwawo zimaoneka zonena kuti amapanga lifa ndithu ndi chipani cha Democratic Progressive Party chimene anasinthana nacho mu chaka cha 2020. Ndeno posatira zimenezi taona ndithu kuti zambiri zakhala zikuchitika pamene tinaonanso ndithu kuti amenewa a Dr. Michael Ossi anapita ndithu pa misonkhano yosiyanasiyana pamene amadandaula maka kunena kuti iwo ndithu makatu achosedwa galimoto imene imanyamula ena mwa achitetezo awo akhala zonena kuti ali ndithu pa ulendo
komanso tinaona maka akudandaula kuti pali anthu ena ake ndithu amene akufuna kuwapanga chipongwe, maka akufuna ndithu kuwachosera moyo wawo, kuwapha. Tikhupira mbiri tinatsatira bwino maka pamene ndithu anapanga play audio imene imaonesa zonena kuti anthu ena ake amakambirana ndithu za chiwembu zoti awachire amene a Dr. Michael Usi. Komano potengera zonsezi zimene zikuchitikazi, kodi zikutanthauza chani maka posatira ndithu kusemphana kumene kuli pakati pa amene a chipani cha Congress Party ndi a Dr. Michael Usi? Nkhani itu ndionena kuti potengera ndimene akuchitira aku chipani cha Congress Party ndi chisimikizo kunena zonena kuti zimene akuyankhula a Michael Usi ndi kuti ndizoona, ndi chifukwa chake akuona zonena kuti ngati njira imodzi yofuna kuwakhazika chete a Michael Usi, ndi chifukwa chake ndithu mwina akuwalanda amene achitetezo komanso kuwachita zinthu zina zosiyanasiyana maka ndithu powalanda mphamvu zimene anali nazo ngati wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Komanso posachedwa pa tinaona ndithu kukuyenda nkhani imene a Bendulo ambiri tikhupe tikuwadziwa bwino, iwo ndithu amakhala kuloza chala a Collins Zamba kuti akukhuzidwa ndi nkhani zokhuza ndi katangale amene amachitika ndithu kumbali ya mafuta galimoto komanso fertilizer ndi zina zotero. Komanso potengera ndi mawu amene anayankhula Jessica Kabwera kuti salary imene amalandira a Michael Usi ndamayo ndi ochepa, singathe kukwanira ndi zinthu zimene apeza maka ku chipani chawo cha udya zakalibe mlandu. Iwowaso ena ndithu mwanduna zimene zili mu usogoleri umene wa MCP ambiri ndithu potengeranso ndi ndalama imene amalandira, ndi kuti sizigwirizanaso ndi chuma chimene ali nacho, ndi kuti iwonso kumenekoko amakhala ndithu akuchita zinthu zambiri zachinyengo. Chifukwa tisayiwale Amalawi kuti ena mwanduna zimene zili kumeneko ali ndi bus company imeneyo ili ku Botswana, imatchedwa kuti zikhale towers. Kodi ndalama zimene anagulira zimenezi anazitenga kuti? Maka potengera kuti pamene anthu amene ankalowa mboma ambiri tikhupe ati timatsatira bwinobwino, ambiri ndithu analibe ndalama zochuluka zonena kuti angathe kukwanira maka kukwanisa ndithu kupeza chuma ngati chimenecho. Ndeno popeza kuti nkhani ili pa 16 September pamene ndithu nzika za dziko la Malawi zikaweruze potengera ndi mmene boma limene la Malawi Congress Party agwirira ntchito mu zaka 5 zimene anapasidwa kuti asogolere ndithu dziko limene la Malawi. Mwinatu muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikunazona kuti a Michael Usi alandidwa ndithu mphamvu za wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko. Ngati muli ndi maganizo ameneyo mutha kutifotokozera comment section, koma popereka tilemekezenso maganizo a anthu ena. Tisayiwale panga like video ene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika